Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya nĩ syavika mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 44. Ngwenda kũthokya nthĩnĩ wa Ũsakũani 2022 ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ, na ĩndĩ Sharon Ndinda etwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maliti kũweta kũkwata mbau Wavinya Ndeti kwĩtya ũngavana wa kaunti ya Masaku. Kalonzo Musyoka kũkũnĩa maleve Azimio kũya kauntinĩ ya Taita Taveta. Chebukati kũĩkĩĩthĩsya Akenya ũsakũani wĩna ũw'o na aki. Na nthĩnĩ wa Ũsakũani 2022 nĩtũkũmbanĩsye ngewa ya Jonathan Mweke. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Engineer Francis Maliti, na ũla eĩtangaasĩte kũkitĩa ũngavana na kyama kya Maendeleo Chap Chap, nĩ wathamĩĩa kambinĩ ya mũkitĩ wa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya Wiper Mwandu Wavinya Ndeti. Ĩtambya ya Maliti yũkaa mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wake masembanĩ a Mwandu Rose Wambua kũmũtia mataanĩ na kũlika kambinĩ ya mũteti wa ũngavana na CCU Nzioka Waita. Nake Nzioka Waita na mũnini wake maineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kĩtonyinĩ nĩmavũthĩĩsya mũno ĩtambya yĩu, maitũla mũtĩ mũnini ũũ wa ngavana kwa kũemwa nĩ kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Mwandu Rose Wambua na ũla ũnatetheanĩasya na Engineer Francis Maliti kũmantha kĩvĩla kya ũngavana e mwanyanĩ wa mũnini wa ngavana kũthamĩĩa kambinĩ ya CCU na kũmũkwata mbau mũteti wa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masaku Nzioka Waita. Nĩtwĩw'anie namo tweew'ana kĩla kĩ ĩthavu kya Kangundo. Kwĩ ũmũnthĩ savalĩ ya ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masaku nĩyoosa mũkondo mweũ ĩtina wa mũnini ũũ wa ngavana ũla ũkũmanthaa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap kũeka kũkitĩa na kũmũkwata mbau Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla nake ungu wa mwavũlĩ wa kyama kya kĩũteti kya Wiper. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala nake Nzioka Waita, na ũla waneena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve isionĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Kalama, wavũthĩĩsya ĩtambya yĩĩ ya Maliti kũmũkwata mbau Wavinya Ndeti, ndaelesya kana ndatũla mũtĩ mũnini ũũ wa ngavana kwa kwĩtha aemetwe nĩ kwĩanĩsya mawatho ala waathanie kwa ene nthĩ. Sisi tumesema bye bye, aende. Kwa sababu ukienda kwa hospitali kuna dawa. Hakuna. Hii lami ambayo ilikuwa iletewa hapa imeletwa. Na sasa wanaenda kuungana na kina Wavinya. Wananchi wataona mapema na asubuhi ya kwamba hapa kwa Waita na Suluhu ndio mahali wafanyikazi wa wananchi wamejumuika. Ama mtasemaje? Si ndio hivyo? Kĩĩo kĩnaingĩvie mũno, ndawa sivitalĩ iikw'o. Mbunge nĩneetie Maliti vaya mbunge. Na ooka akũlw'a thĩna nĩ kyaũ na nĩmwanengiwe mbajeti ndawa syĩva. Asya nĩmongelwe mbesa milioni 60. Nĩsyo syendeka sya kũũa ndawa. Na matukũ 2 mwei wa 3 mwaka ũyũ, mbajeti ya milioni 60 Maliti nĩwanengiwe akaũe ndawa. Ndikwasya Susie e sivitalĩ. Mũneesyona. Kwa oyu, ateti ana nĩmo matiwa maendee na ũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masaku. Ala nĩ evo, Johnson Muthama Nduya, na ũla ũkũmantha kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya UDA, na Mwandu Rose Mulwa, na ũla ũkũmantha kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya ELP, o ũndũ ũmwe na Nzioka Waita, na ũla ũkũmantha kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya CCU. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩ watambũka kĩsionĩ kya Taita Taveta kwa mũthenya wa kelĩ, vala wakũlya ekali ma kĩsio kĩu kũmũkũnĩa kula Raila Odinga ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kalonzo nĩwaweta kana Raila Odinga nĩwe waĩlĩte oselela ũtongoi wa nthĩ ĩno nũndũ nũkwaĩlya maũndũ ma ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Kuna wengine huku mnawajua, tumetoka kwa shamba ya Criticals, wameinyakua, anasema amenunua, lakini wangepatia first, ile inaitwa first right of refusal kwa watu wa Taita Taveta, hawakupatiwa hiyo. Alafu anakuja anasema wheelbarrow nawapa. Mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta, nyinyi mtachagua Raila ama ni wheelbarrow? Wangapi wanakataa wheelbarrow? Nataka nione. Aineena kavindanĩ kala waminũkĩlya ndambũka yake ya mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Taita Taveta, Kalonzo nĩwakũlya ekali a ũkũnĩa Raila Odinga kula kwa wingĩ ena Karua, aiweta tamo mena ũtonyi wa kũokoa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Mimi nawaomba mpigie ndugu yangu Raila Amolo Odinga kura. Wangapi watafanya hivyo? Wangapi tena? Alafu mkifanya hivyo, mgombea mwenza ni dada yetu Martha Wangari Karua. Tukapandilisha kidogo ndio tushinde na kura nyingi zaidi. Mimi nikasema, tukakubaliana, Kalonzo awe ndiye waziri mkuu. Kavindanĩ kau Kalonzo nĩwakũlya Raila ndakathi ũneeneanĩ ũla ũvaniwe ũtwaĩwa ũmũnthĩ wa ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aiweta kũthi ũmbanonĩ ũsu nĩ kũnenga mũvĩngani wake William Ruto vinya. Aiweta Raila nde kĩwangonĩ kĩmwe na Ruto. Ruto anaenda kufanya debate peke yake, ndio watu wa Kenya wajue kwamba wameamua hawataki uongozi ambao haujulikani, tabia zake ziko wazi, na ni kama kuidhinisha, kuhalalisha mambo kama haya. Kwa hivyo, pongezi sana Raila, usiende huko. Mimi kama waziri mkuu wako nasema usiende. Na tena wana tabia, anataka kuiba kura. Wanaleta sijui watu kutoka Venezuela, wanabeba vitu vyao. Kama kuna mtu mwizi anahusika na mambo ya, ashikwe, hata kama yeye ni candidate. Unanielewa? Nilikuja kujua Uhuru Kenyatta hawezi kuibia mtu kura, lakini mwenzake 2013 na 2014 ndiye alikuwa anaibia Raila na Kalonzo. Safari hii tumemshika. Kalonzo nĩwaminũkĩlya ndambũka yake kĩsionĩ kya Mwatate, Mũtisonĩ na Njũkĩnĩ. Iko mtu ambaye anazunguka, akija hapa Njukini akipata muko na stima, anasema yeye ndio alileta. Lakini akipata muko na njaa, anasema sio yeye, yeye hayuko kwa serikali. Ile gari anaenda nayo ni ya serikali. Ile mafuta inawekwa ya serikali. Akienda nyumbani jioni, analala nyumba ya nini? Ya serikali. Chakula anakula inalipwa na nani? Na serikali. Hata ile choo anatumia inalipwa na nani? Tutahakikisha siku 100 za kwanza serikali imekuja hapa, vile Uhuru alikuja Mombasa na Taveta, nyinyi mpewe title zenu, muweze kuishi, kujenga na kuzikana hapa. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani ya IEBC Wafula Chebukati nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya ĩũlũ wa ũsakũani mwaĩlu na wĩna ũw'o. Nthĩnĩ wa maũvoo ĩũlũ wa ũndũ ũtũĩka wa mĩtandao ũkatũmĩka ũsakũaninĩ mũnene, Chebukati nĩwathingĩlĩla kana syĩndũ ila inakwatĩkanie na ene nthĩ atatũ ma Venezuela kyumwa kĩthelu nĩ syĩndũ sya nzama ĩsu, na stika isu ti sya vata mũno katĩ wa syĩndũ sya ũsakũani. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ũtee na ivathũkany'o ila siendee kũkũsĩwa katĩkatĩ wa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC, mũvĩa wa volisi na ũla wa ĩsalũ DCI ĩũlũ wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kyumwanĩ kĩvĩtu kwa ene nthĩ atatũ ma nthĩ ya Venezuela ala meũkonanw'a na kũlikya vaa Kenya maũvano ma vata ma mathangũ ma kũkũnĩthya kula kwĩsĩla nzĩa ya ũtũmani ũmũnthĩ, IEBC nĩyalũmĩlĩĩlya kana vai mũvwavwano wĩ vandũ na kana ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte wa matukũ 9 ma mwei wa 8 ũkethĩwa wa mũuo na wa kũĩkĩĩka. IEBC yĩweta kana maũvano aa ti kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ, na kana mavanĩwe kũtũmĩka nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya tũmasinĩ twa kũkũnĩthya kula nĩtwanyaĩĩkw'a kwa isese ila twaĩle nĩ kũtwawa. Chebukati eweta kana ene nthĩ aa atatũ na ala me mokonĩ ma mũvĩa wa ĩsalũ manaĩ na mĩio ya IEBC kwĩsĩla kwa anyanya moo nthĩnĩ wa mayũmbanĩsyo ma ũnyuvani ũũ, kambuni wa Smartmatic. For the state, Kaũ wa IEBC, DCI na volisi ũendee, makundi ene ianda nene maũndũnĩ ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mwavuli wa ũwiano Katĩ woo nĩ mũvĩa wa kũlũnga mũuo na ũũmwe, NCIC, na ovisi wa mũandĩkĩthya wa syama, ORPP. Katĩ wa makundi angĩ nĩ mataa IEBC, volisi na ovisi wa DCI kũtwaĩsya mokunĩkĩli moo kwa ũũmwe na mũuo, no kana kũsiĩĩa mayothothea ithokoo katĩkatĩ wa ene nthĩ. If we do and if our trust of IEBC is in doubt, then it really undermines what we see as a possible peaceful process to the time that is left, as well as on the polling day and the post elections. Makundi aa nĩ mathuthya ateti kũlũmĩlĩlya ũteti wa mũuo, no kana kũnengana mwolooto mũseo wa ũteti wa mũuo mbee kavindanĩ na ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte. We have intensified monitoring of hate speech and ethnic contempt on the social media platform as well as public forums. As elections draw nearer, we want to remind you of our mission statement this year, that is elections bila noma. Kwa hivyo, chagua Kenya, dumisha amani. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Thank you. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ũsakũani 2022, twĩthĩwa tũisisya ngewa ya ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Ilovi na yu kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kaunti ya Kitui na kyama kya UDA, Jonathan Mweke. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩvindanĩ twelekele mwei wa nyanya, ateti no manekũnĩa malĩve na kũthoosya mawatho moo kũla kwĩ akũni ma kula no kana kũnyuvwa matukũ 9. Mũtongoi TV nĩyatwaisye ũneenany'a na mũkĩtĩi wa kĩvĩla kya ũngavana wa kauntinĩ ya Kitui, ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mwangangi Mweke, vala ũkũweta nĩwe ũtoetye kũnyuvwa ta ngavana wa katatũ wa kaunti ya Kitui. Mweke aiweta ta wĩna ũtũĩka wa kwĩana kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui kumana na kwĩthĩa athũkũmie ta mũnini wa ngavana kauntinĩ Ilovi kwĩ mwaka wa 2013 mũvaka mwaka wa 2017. Ũtũĩka mbee, ũtũĩka ũla nĩakwatie nĩ mũnini wa ngavana wa Ilovi, nĩnamanyie maũndũ maingĩ, sana sana maũndũ ma tũmĩa mbesa ya serikali nesa kũtethya andũ maitũ. Mweke aiweta maũndũ ma ũiiti, kĩsomo, kĩw'ũ, ũkwati wa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, malelũ, mawĩa kwa onthe, aiweta nĩmo mathĩna ala mamũsukumĩie mũno kũlika masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui. Tũnaithiwe na governors elĩ, na maũndũ ma kĩw'ũ nĩ wĩa wa county government. Andũ maitũ mena kĩw'ũ. Mbona governors ano elĩ, ngavana wa mbee na ngavana wa kelĩ, mamanthe andũ maitũ kĩw'ũ? Oyu vala twĩ, malelũ maitũ mathũkĩte vyũ. Kũu ngalama ya transport yĩ ĩũlũ, na tũnaĩ na governors myaka 10. Ũkathi sivitalĩnĩ sitũ, vaingwa ndawa, andũ maandĩkĩwe o valũa mathi chemist. Ĩngĩ Mweke nĩwaweta kwĩsĩla kũthiana vanene ũneeni wa avingani make nthĩnĩ wa masemba aa ndekwona avingani make mena kĩeleelo kĩseo kya kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, kwa kĩla ũkũweta magavana ma mbee ma kaunti ya Kitui ta maĩ mwena ũvetanga ũlũsani selekalĩnĩ syoo na kũmekĩa vinya atandĩthya na aĩmi vala ũkũweta kĩĩ nĩkyo kĩvathũkany'o kĩnene katĩ wake na avingani make nthĩnĩ wa masemba aa. Kũu twĩsaanĩwa mbesa ii syonthe siendaa kũ? Na twasoma report ya Auditor General, yu tũkwona nesa, o na Auditor General amanthie mbesa isu vala siendie na ũndũ sitũmĩkie, na ndakwona, na kwasya nĩaũnengane kĩla asũngũ metaa unqualified report, yaani okie amantha na kĩla ũmanthaa alea kwona. Mweke aiweta maũndũ ma kĩw'ũ akamanenge ũito nthĩnĩ wa ũtongoi wake ethĩa akanyuva ta ngavana wa katatũ wa kaunti ya Kitui, vala ũkũweta akaĩkĩĩthya kana kĩla wodi nĩyenzwa ndovoi, kũĩkĩĩthya masivitalĩ manini ila nene syĩna ndawa sya kwĩana, na kwĩsĩla ũtongoinĩ wake akathooa matinga ma kũseũvya malelũ kĩla wodinĩ sya kaunti ya Kitui. Ĩngĩ Mweke nĩwaweta anyuva ta ngavana, akekĩĩthya mĩlati ya silikalĩ sya mbee ila syĩthĩĩtwe syĩtwaĩĩsya ikaendeea ungu wa ũtongoi wake, ĩndĩ nĩvaĩle kwĩkwa ũkunĩkĩli mwanu kũmanya kana syĩna ũtethyo kwa mwene nthĩ, na ethĩa syĩna ũtethyo ikaendeea. Ethĩa vena imwe syĩthĩĩtwe iteũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui ikalũngwa, no kana sitethye mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Kũu tũkosa miradi isu, tũhakikishe nĩtwamasisya nesa na twone ũndũ miradi isu sitonya ũtethya ene nthĩ maitũ, ene nthĩ maitũ mafaidike. Ndũtonya kũka kwĩkĩa mũradi ũsu theka, tondũ mũradi ũsu waseũvisw'e na waakiwe nĩ na mbesa sya mwene nthĩ wa kawaida. Twenda kũmanya Kicotec kĩno kĩtethya aĩmi maitũ ma cotton ata? Mweke aiweta kwĩthĩa kaunti ya Kitui ĩna mavia ma lato akaĩkĩĩthya mavia asu nĩmatethya mwene nthĩ kwĩsĩla kũmantha ataalamu ma kwĩnza mavia asu no kana kũete mawĩa kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, o ũndũ ũmwe na kũtumany'a ũkwati wa kaunti ya Kitui. Ĩngĩ aiweta kwĩsĩla ũtongoinĩ wake akanengane ũthũkũmi wake ate kwaany'a isio sya kaunti ya Kitui, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũnyuva mũnini wake kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ, nĩ kana ene nthĩ ma Mwingĩ kũvikĩwa nĩ maendeeo na kwĩĩw'a me nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Musila na Malombe maĩ na agenda maũtavya andũ ũndũ makameka. Methyũka makwasya, "Oo, ninyie Bwana Meko, nĩnathũkũmie." Malombe asya, "Ndũngĩe ĩkoma yakwa." Kwoou me na agenda maũtavya andũ ma Kitui. Mweke yu eithingana na ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui, David Musila. Ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mena ĩvuso ya kũnyuva ũla makwona ena kĩeleelo kĩseo kya kũtwaĩsya kaunti ya Kitui na mbee katĩ wa aa atatũ, ĩtina wa ngavana wa oyu Charity Ngilu kwĩvetanga kuma masembanĩ aa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wakwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chũla. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Choma Zone Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Oya, anko. Twende. Oya. Twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wamama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Ve vandũ wosete kana ũkwenda kwosa kandalasi ka mwako? Kambuni ya Rhino Mabati nĩyo ĩkũtuma mũvango waku wĩanĩa. Rhino Mabati mena mavati onthe ala ũkwenda, na aa nĩmo aseo, nũndũ nĩmeũkũtialĩlya kĩlungu kya 20% nthĩnĩ wa budget yaku. Rhino Mabati mena mavati ma langi syonthe na ũmbo kĩvathũkany'o kwĩanĩsya wendi waku. Mena mavati mũthemba wa Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile na Germania Tile. Na yu mena Espana Tile, na ĩla nĩyo nzeo mũno. Rhino Mabati Factory naseo nũndũ ĩũlũ wa discount sya kũseng'ya, nĩmeũkũkuĩa na kũtwaĩa mavati maku vala ũkwenda. Rhino Mabati Factory Limited yĩ Kitengela, lelũnĩ wa kũthi Namanga. Mwĩ vonthe vala ũĩ vaa Kenya, no wĩtye order yaku kwĩsĩla Facebook, ĩla nĩ Rhino Mabati, kana kwĩsĩla WhatsApp nambanĩ ithi. No ũlike mũtandaonĩ witũ wa www.rhinomabati.co.ke. Mavati ma Rhino nĩ mavati malũmu ma mwako manake. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki. Mbũi nĩũka oye nyũmba yaku. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Hamis, nĩ wenda avinzani moo maumanwe na kũweta ateti angĩ, ĩndĩ mavikĩie kũteea ene nthĩ sela syoo. Aineena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, nĩwakũlya ateti onthe mavikĩe kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo, aithingĩlĩĩla ene nthĩ mavikĩe kũkũna kula kwa ateti thanthatũ ma kyama kĩmwe kana 6Ps kwĩ ateti ma kyama kĩu. Aweta kana Mombasa nĩ ngome ya kyama. kyama kya ODM. Angelina Muse nũkũtũelesya. Kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene, ndongoi syamanĩ sya kĩũteti nĩsyaendee na kumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũnyuva ndongoi kuma syamanĩ syoo. Bwana Rosa Koroso. Ndongoi kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩu, Mohamed Hamisi, nĩmaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ mavikĩĩe kũnyuva ndongoi kuma kĩvĩla kya ũ-MCA nginya kĩvĩla kya ũgavana kuma kyamanĩ kĩu. Sisi kama chama tunaendelea na kufanya na kampeni zetu, na candidates wetu wote wanapotoka, wanatoka kuhimiza kupigia kura presidential candidate wetu wa Azimio, Baba Raila Amolo Odinga, na huku chini tunakampenia chama chetu kama cha ODM ndani ya Azimio. Kwa hivyo tunahimiza watu wajitokeze wapige six piece huku chini, na sisi kama ODM lazima tupige campaign watu wetu wa chama cha ODM, na wengine pia wanao fursa, wakipata nafasi kufanya kampeni ya vyama vyao, hawajazuiwa. Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyaweta kana kaunti ya Mombasa nĩ ngome ya ODM, o na kũtw'ĩka ve na syama kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Si siri, iko bayana, kila mtu anajua ya kuwa Mombasa bado ni ngome ya ODM na itabaki kuwa ngome ya ODM. Ningependa kusema ya kwamba Mombasa has been an ODM zone and it will remain to be an ODM zone. So far, sisi kama viongozi wa kina mama hapa Mombasa tumejitahidi, tumefanya kampeni zetu kwa wagombea wetu wa ODM wa kina mama, kampeni za amani. Kavindanĩ kau nĩmathingĩlĩĩla vata wa kũtwaĩsya siasa sya mũuo na ateti kũta sela syoo mate kũlikĩlĩĩla avinzani moo. Nafikiria huu ni muda wa kampeni na kila mtu ana sera zake na ajenda zake za kuuzia wananchi. Kwa hivyo, tungeliomba kwa heshima kila mtu ajihusishe na kampeni zake na tujikataze ama tujizuie kwa kutaja majina ya watu wasiohusika kwenye majukwaa. Ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kwĩ amũika maikatĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kavindanĩ kaa. Vijana, kumebakia siku takriban kama 12 ama 11 tu hivi. Tafadhali, hii nchi hatuwezi kuibadilisha kwa kutumia nguvu, maneno machafu ama mawe. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni, David Masika, nĩwatwaĩsya ũteti wake kĩsionĩ kya Mbooni, vala akũlya ateti kũmũkũnĩa kura Raila Odinga wa Azimio One Kenya, aithingĩlĩĩla watho wake wa kwakwa kwa yunivasiti ya Makueni asakũwa ũkeethĩwa asakũwa ta ngavana wa kaunti ĩsu. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Masika nthĩnĩ wa syĩkalo syake na ene nthĩ isionĩ kauta sub-kauntinĩ ya Mbooni ta Kĩsaũ, Syũngũnĩ, Ngoonĩ na Tawa, nĩwethaa akĩta sera syake kũla kwĩ mwene nthĩ. Katĩ wa maũndũ ala ũkũmanenga ũito nĩ kĩsomo, na mũno mũno akĩathana ũanzĩsya wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ vaa Makueni kana yunivasĩtĩ. Kwĩanana na ndongoi ĩĩ na ĩla yũkĩte na kyama kya Raila Amolo Odinga, ODM, nĩ kana waki wa yunivasĩtĩ vaa Makueni nĩ ũmwe ũkwaĩlya kĩsomo, na ĩndĩ kũkĩlya ũkwati kumana na bajeti ĩla yĩthaa ĩvanĩĩwe imanyĩsyo sya ĩũlũ, na ĩndĩ viasala ũla ene nthĩ matonya ũkũnana na kĩmanyĩsyo kĩĩ kya ĩũlũ, ta ũthoosya wa malĩu na waki wa nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a. Kamba Council of Elders, nĩende kũya Yatta ngambĩĩe university. Na nambĩĩa university kĩthekanĩ kwa ĩvinda vaa. Na university ĩsu yĩ na syana 13,000. Tũkethwa na university kũu Makueni. O na syĩndũ mbingĩ, maembe na kyaũ, tũtindaa tũimantha kũla tũkumya market. Syana isu 13,000, tũkĩte ũthi imanthĩa kũla tũkumya maembe, na kũla tũkumya mathĩa, na kũla tũkumya lĩu wa ũnenga syana isu. Nĩ market nene, na nĩ kĩndũ nĩkĩte, ti kĩndũ ngwenda kwambĩĩa ũmantha naenda vau. O ĩngĩ, Masika nĩwathana kũkwata mbau maũndũ ma kĩũiiti, akĩandĩkĩthya waki wa sivitalĩ sya ũsyaĩa kwa amama, na ila wendeew'a kwa Kĩsũngũ nĩ Mother and Child Hospital, ta ĩla yĩ vaa Wote, nthĩnĩ wa kĩla sub-county vaa Makueni. Ũkethĩa kana mathũkũma na masivitalĩ, o na vala ndi ndakĩtalĩ, lakini kuma manĩkĩthye na vala tũtonya uma ndawa, vala tũtonya ũkwata ũtethyo, either silikalĩnĩ kana nza, nĩnĩsĩ. Nĩenda kwambĩĩa, nĩenda mwĩtaa Mother and Child. Ithũmũĩa, nambĩĩe ũna iveti ĩngĩ. Nĩ kana wĩthĩe katika kĩla sub-county, sivitalĩ ya sub-county yĩ na ĩla mwĩtaa Mother and Child. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana wa vaa Makueni, kando na kwĩkũnĩa maleve, nĩwenda ene nthĩ ma Ũkambanĩ kũmũkwata mbau ndongoi ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, na Mwandu Martha Karua nthĩnĩ wa kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩno, akĩweta kana nĩmo matonya kũtethya ekali ma Makueni na ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, ndiripotia kuma vaa Mbooni, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ene nthĩ ma kĩsio kya Mĩsyĩnĩ ĩla yĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmamyenda silikalĩ ĩthingilĩle mũuo kĩsionĩ kĩu kwa kĩla maweta methĩĩtwe maivithũkĩwa na kũtelemw'a nĩ imamai mũno masaanĩ ma ũtukũ, vala ĩngĩ maumbũla methĩĩtwe na mĩkululya ya syĩko sya ũmamai kĩsionĩ kĩu, kĩndũ kĩla kĩtumĩte mekala na wia mayenda silikalĩ yongelange ũsesei kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ekali ma kĩsio kya Mĩsyĩnĩ kĩla kĩ Mũtongunĩ, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩvikĩe na kwĩkĩa walany'o mwĩanĩu wa ũsesei kĩsionĩ kĩĩ, kwa kĩla maweta syĩko sya ũmamai nikothete kũtwaĩwa mũno kĩsionĩ kĩĩ na kwĩkĩa ene nthĩ wia, vala maweta mavithũkĩa ala motwaĩwa mũno kĩsionĩ kĩĩ metwaĩwa kwa aka na syana sya eĩtu, kĩndũ kĩla kĩũmekĩa wia mũno kwa syana syoo sya sukulu. Masyĩtwa makwa nĩ ta Volana wa Mũkala, nĩ community policy wa vaa Mĩsyĩnĩ ũtũinĩ wa Mũkũyũnĩ, na nyie ta nĩ community policy, soko yaitũ yĩthĩiwe ĩna mathĩna maingĩ, ĩna andũ mekwĩka maũndũ mathũku mũno. O kwa mĩtũkĩ, o matukũ mavĩtũku, no tũnakwatie livoti kana no kakwatiwe, na ketw'ĩka kakwatiwe no ĩthe, na atũele no siwe ya ndĩnatũendeesya, nũndũ livoti isu syaĩ kwa silikalĩ. Maũndũ asu manokie na mathela oou, na kĩsio kĩĩ na maũndũ maseo, o tondũ mama ũmwe ũkũweta kana o nake nũnakwatĩiwe vandũ, na atata kũatĩĩa ũndũ ũtonya ũtetheka, ũkwĩthĩa ndevikĩe ũtetheka. Kathĩnĩ Mose, na ũla nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ, nũnavithũkĩwa masaanĩ ma ũtukũ enũkĩte mũsyĩ kwake, vala ũkũweta kana ũla ũnatwaĩsye kĩko kĩĩ ndanamũmanya kuma na kĩvindu, ĩndĩ ĩtina wa kua mbu, mwĩsilwa nũnasembie na aĩa mũmbĩnĩ, ĩndĩ atiwa na iatũ na ngovia sya mwĩsilĩlw'a, na no aendee na kũmantha mwĩsilwa ũsu nĩ kenda kũkũna livoti kwĩ maofisa ma volisi, o na kwĩthĩa anakũnie livoti kwĩ mũtumĩa wa ndũa, o tondũ ũkũelesya. Akilitye o nĩendete nosa kona ya kwitũ, neew'a nakwatwa ĩ mũndũ, na namũkũlya nĩwe ũũ, na nathi ũkany'a nake nĩkwatye simũ nĩmũmulĩke, na oosa simũ eketheka na ambita. Na weethĩiwe ambita kĩnene, na ang'ang'anĩte akithaumye. Namũkũlya nĩwe ũũ, ambĩa ũkilye ki, ingũne ngili. Nũndũ we yu kwonany'a nia yake ĩtaya yembũgae kana embumye kitho, nũndũ yu ndang'ang'anaa ngũa, ndaakwata sikati yakwa, kĩla wang'ang'anaa kyo ngingo vaa embite. Ekali aa meweta na kwĩthĩa syĩko ta ithi syĩtwaĩwa makũna livoti kũla kwĩ maofisa ma volisi methĩĩtwe mateũkwata ũsũngĩo, na imenda silikalĩ ĩke ũkunĩkĩli wa kwĩana kĩsionĩ kĩĩ na kwambatangya iwango sya ũsesei. Nĩtũkũlya ũsesei wĩthĩe walikĩlĩĩlwa na itwanewa ũsesei ũla waĩlĩte. Livota Vilingi wa Maũvoo kuma Mũtongunĩ ĩla Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Makundi mate ma kĩsilikalĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwatĩanĩa na ene nthĩ kĩsionĩ kya Mikindani, sub-kauntinĩ ya Jomvu, kũlilikana mũthenya wa kũvanda na kũsũvĩa mĩtĩ ya ũkanganĩ, kana mangrove trees. Makundi aa nĩmakũlya kana maumya wĩtano kwa ene nthĩ mavikie na kũsũvĩa mĩtĩ vatanĩ wa kũĩkĩĩthya syũmbe sya ũkanganĩ ta makũyũ nĩsyasũvĩka. Work together, we are one. Again. If we work together, we are one. Tutaipanda, lakini si baharini. Kutoka 2019 tukapunguza kwa sababu ya COVID, tumepanda miti 1400 and almost 60 trees. What is our end result? Tunatumainia kupanda in another 3 years 8500 trees. Kwa hivyo hii si kitu tunafanya leo pekee. And then when you look at the way the forest here has been cut due to people wanting to get the building materials or firewood, we deprived the sea marine, you know, the breeding grounds, you know, like, there are special species that breed, you know, in the mangroves, like the lobsters and the prawns. And now, since this place has been cut, it means that we lost a lot of those sea, marine animals, and now that's why we are planting these trees to restore the forest. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa Ũsakũani 2022. Sharon Ndinda atũtetheesya kũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo mevo aandĩki maitũ ma maũvoo. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tũkomana ũnĩ kĩokonĩ mwendonĩ wa saa 1 mbikie na kũmanyĩthya na tũikwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Nĩkwendea kĩwĩoo kyaĩlu. Tiwa nesa.